Good morning, Facebook friends in Montreal. Bonjour à tous. À toutes les Québécoises et Québécois και καλησπέρα στους συγγενείς και φίλους μου στην Ελλάδα. Σήμερα, Τρίτη 22 Απριλίου, εδώ στο Μοντρεάλ θα έχουμε συννεφιασμένη μέρα με βροχή, αλλά μπορεί να εμφανιστούν κατά λάθος, να εμφανιστεί ο ήλιος αργότερα. Η θερμοκρασία θα φτάσει στους 11 βαθμούς Κελσίου και το βράδυ θα πέσει στους 4. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, μάθαμε όλοι χθες πως ο Πάπας της Ρώμης, ο ηγέτης της Καθολικής Εκκλησίας, απεβίωσε σε ηλικία 88 ετών χθες το πρωί. Η αιτία θανάτου ήταν συγκοπή και εγκεφαλικό. Ο Πάπας Φράνσις ήταν Πάπας της Ρώμης, της Καθολικής Εκκλησίας από το Μάρτιο το 2013, δηλαδή πάνω από 12 χρόνια. Και όπως ξέρουμε είχε προβλήματα υγείας τώρα τελευταία και το Φλεβάρι είχε νοσηλευτεί, είχε βροχίτιδα και προβλήματα με τα πνευμόνια του. Θεός συγχωρέστον, ήταν όντως, όπως είχα πει στο παρελθόν, δεν γνωρίζω πολλά για το παπισμό, αλλά ήταν ένας άνθρωπος που με άγγιξε, γιατί όντως φαινόταν ένας ταπεινός άνθρωπος, χριστιανός, έπλαινε τα πόδια των παιδιών, τα φύλαγε, αυτά που έκανε ο Ιησούς Χριστός. Δηλαδή ήταν το κοντινότερο πράγμα στο χριστιανισμό και στο Χριστό. Όντως, όπως είπα, δεν γνωρίζω και πολλά, αλλά οι προκάτοχοι του δεν με εντυπωσίασαν πολύ. Αυτός ο άνθρωπος όντως ήταν μια έμπνευση. Γεννήθηκε στην Αργεντινή, ήξερε, δεν ξέρω, πολλές γλώσσες, ισπανικά, ιταλικά. Ήταν ο πρώτος που είχε γεννηθεί έξω από την Ευρώπη από τον 8ο αιώνα. Και τώρα θα, Θεός συγχωρέστον, και στην οικογένεια του συλληπιτήρια, θα έχουν ένα πρωτόκολλο 20 ημερών που θα διαλέξουν το διάδοχό του. Και θα πω ένα πράγμα, ότι θα είναι δύσκολο να βρουν έναν άνθρωπο να γεμίσει τα παπούτσια αυτού του ανθρώπου, γιατί ήταν άψογος και χαρισματικός και πιστεύω ανοιχτός στις εξελίξεις του κόσμου και τις αλλαγές που συμβαίνουν στον κόσμο. Ήταν ανοιχτή καρδιά και, όπως είπα, θα είναι δύσκολο να βρουν διάδοχο που να είναι εξίσου καλός. Καλή επιτυχία, Θεός συγχωρέσει τον άνθρωπο και θα τα πούμε αύριο. Good morning, Facebook friends. Today is Tuesday, the 22nd of April, and we're going to have a cloudy, rainy day, guys. But we might have an appearance of sun later on. The high will reach 11 degrees, and tonight it's going to go down to 4. So yesterday, as we all know, everybody, Pope Francis, the head of the Catholic Church, succumbed to, he succumbed. He died. The cause of death was heart failure and a stroke at 88 years old. We all know he had health issues lately, and in February he was hospitalized for a few weeks with bronchitis, and he had some lung issues. May he rest in peace. Pope Francis was the Pope of the Catholic Church from March 2013, so a little over 12 years. And I have to admit that this man touched me. I'm not a big connoisseur of the papacy, but this man honestly was a humble man, and he connected with the people. He would clean the feet of people, kiss the feet, things that Jesus Christ would do. So he was a prime example and inspiration of what true Christianity is. And he was the closest to Jesus, I think. Now they're going to go through a process, a protocol in 20 days to choose his successor. It won't be easy because those shoes are going to be hard to fill. He was born in Argentina, and he was the first pope to serve out of Europe since the 8th century. He knew Spanish, Italian, English. I don't know how many languages he knew. And in essence, he revolutionized the papacy, and he was very open-minded. But at the end of the day, he kept his core values and traditions, because there are some things that cannot be changed. So may he rest in peace. Condolences to his family. He succumbed to the disease that he had at 88 years old. And as I said, the next few weeks are going to be crucial in selecting a successor. Good luck, because those shoes are going to be very hard to fill. So that's it, guys. Let's talk a bit about hockey. Last night, the Habs lost in overtime. It's okay. To the Washington Capitals. First game, they were losing 2-0, and then late in the third, they
came back with 2 unanswered goals. We went into overtime, and then Ovechkin scored another goal. He scored 2 goals, and we lost 3-2. But don't matter. It don't matter. We played an excellent game, and I'm very proud of our Habs. Second game goes tomorrow night. Tonight we have the second game between Toronto and Ottawa. I think it could be the second game with Winnipeg St. Louis. I don't know why they took 2 games. They paused. So a lot of good hockey guys. Go Habs go. Tomorrow night is the second game in Washington, and then they come back to Montreal on Friday. That's it, guys. Enjoy this cloudy, rainy day. We'll talk tomorrow. Alors, bonjour, mesdames et messieurs. Aujourd'hui, c'est le 22 avril. C'est mardi, c'est nuageux. Il va y avoir la pluie. La température va rentrer à 11 degrés et le soir, ça va tomber à 4. Alors, comme vous avez entendu hier, mesdames et messieurs, le pape de l'Église catholique, Francis, est décédé à 88 ans d'une le cœur a terminé, heart failure, puis un AVC. Comme on sait, il y avait des problèmes de santé et il y a quelques mois, mois de février, il était hospitalisé à cause de bronchite et des problèmes avec ses poumons. Monsieur Francis, pour moi, était un pape exemplaire. Je ne connais pas beaucoup de la papauté, mais je veux dire qu'il était un homme humble à terre. Il a uni le monde. Il donnait des bisous aux pieds des enfants et il lavait les pieds comme Jésus a fait à l'époque. Il était franchement le plus proche à la chrétienne, Christianity comme on dit, et au Jésus que ses prédécesseurs. Alors, il est né en Argentine. Il était le premier pape à être né de hors Europe depuis le 8e siècle. Il parlait anglais, italien, espagnol, je ne sais pas combien de langues. Alors, je ne connais pas beaucoup de ce sujet, mais je peux dire que cet homme m'a touché. Il m'a vraiment touché avec les gestes qu'il a fait. Il était vraiment un homme du peuple. Condoléances à sa famille. Rest in peace, comme on dit en anglais. Puis, ça va être très difficile de trouver un homme comme lui pour le succéder. Il va avoir un protocole il y a quelques semaines, 20 jours, je pense, pour choisir son successeur. Mais je sais une chose, ça va pas être facile de trouver un homme aussi humble et honnête et un homme parfait pour moi, comme un pape du Rome comme lui. Alors, he rest in peace et bonne chance à son successeur. Alors, mesdames et messieurs, le Canadien a perdu hier soir, premier match contre les Capitals de Washington. À Washington, les Washington Capitals ont mené 2-0 jusqu'à la troisième période. Après, on a eu 2 buts et on est allé à overtime. Overtime, how do you say overtime? J'ai oublié là. Ok, en tout cas, là, ok. Et puis on a perdu. Ovechkin a marqué, c'est 3-2. Le premier match va à Washington, mais peu importe, le Canadien a joué un bon match. Et le deuxième match, ça va être demain. Ce soir, c'est le deuxième match entre Toronto et Ottawa. Hier, Los Angeles a joué Edmonton. Je dois voir qui a gagné ça. Alors, on a beaucoup de hockey, puis c'est juste un match. Si le Canadien joue comme ça chaque match, ça va être une bonne série. Mesdames et messieurs, 9 minutes, amusez-vous bien ce jour pluvial. On va parler demain. Bye bye.